haholongi si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami sainaing maau jono bila bumi rajai serep di rohami sangat dainangi ikoko nama nalah saut dia marjanjian duka serep di rohami sangat dainangi ikoko nama nalah saut dia marjanjian duka sahadia Soduki gabe barsoduki gabe barsoduki Leleng
Hupasahat holong na di rohati dahasia. Jangan dong nasomoko nasaitok tong pasonanga tu dia hatu si doa dan boy dawa si ako rap mahitang nadua rap mahita salelenai aha pera masa aholongia sadara hatahasia aha pera masa aholongia sadara hatahasia. Jangan dong nasomoko nasaitok tong pasonanga tu dia hatu si doa dan boy dawa si ako rap mahitang nadua rap mahita salelenai rap mahita nadua rap mahita salelenai. Iya. Oras makan semua. Beratun di waktu bah. Diari na uli, diari na rin ganon. Nang marsakak mabuano parumain. Bro yanak kon nami. Tu bagas joro ni tuhattay. Ditabani tulang nabasa. Naung siya dos ni rohat tarwi. Naing manian. Diala apal. Siya julumu. Tulang nabasa. Dinamanukum marajai. Ima buana. Ima hatana. Buti makatulang. Aliton ma. Dito masaldang min. Tupuri. Oido. Tuguma. Buan. Masulot da. Nah, Marhuso ram, marhuso. Amne dua, marhuso. Pasti. Bukan lah. dari helamuna di lalaroa tulang pasal tonami masabani ada dok sabani unami merition apang di lalaroa pasatami itu dia masatan tulang. Adio, berubah di ciput buat kita. Pasatami Boleh itu kotak dulu tujuh ni tulang. Oh iya. Sige tamu tulang, sige Iya. iya lah. Baru muna semua tulang nang ni. Takas me tulang, ini apa lagi? Mai cibe. Sadaro nahu palasita siang roh hasiaku haholongia
Tiarias di roha Satai sauro kita dingolu tao Ingot ma dang malapatani Mora di arta pogo siroha Kinando sude akana di Portivio dan alta mora onda pasonang rohaki manang pato guhong holoki dan lobisian holong Sian ho holong nido na margaria hodo artaku hodo artaku hodo artaku hasia dan malapatani mora di arta pogo siroha kurama songoli tanah dua ada satu kinando sude akana di Portivio Ulahon nami debe mata mada debe belum ada Tuhan siapa nama Ramoti gulmi guru nami do dia dari targa teman nami apalagi mana nario ada Tuhan tokin nare pada Tuhan guru nami ma anak guru menjadi guru Tuhan masih ala nikmat mengalap pasu-pasu pada sari pion serta dari Tuhan mari kita posona baik menari Tuhan nasi dagati sada keluarga sekirun itu ayo masyarakat salah niat Tuhan menuju dosa para senang asal karakter akan masuk-masuk dalam matanya yang ngelihat kami yang ada Tuhan mari kita Yesus Kristus makhluknya kami Mora maroha
Sebulan hampir peranak, sebulan saya mau perlu. Satu belai, satu pinjam dulu. Itu di masih pakai acara di pamas-masuan di Bagasan Manuga. Nama bulu-bulu hokoluta ruhut dapat usun ulautan sahat usadario. Naik bukau tama acara pamas-masuanon. Jumolo mahita martanian di Bagasan rohat tadi. Mangidohon asa dikuhito di porbadia rohatta. Lahu masopan jolo di tuhatta. Martanian be mahita. Amin. Mari kita siap buku nomor 565 ayat 1. Tuhan Yesus Kristus dohot goar nito di porbadia natu mo pangangit dohot tanoon. Amen. Unang mamasadi horong ni rohai hagi diho kamu manajar pareak kamu manalenggan parto di nadirgir mahamu oloi hamu ma Tuhani. Amoroman Maria siap Tuhan Yesus saya sangkopi, saya bogoti, roa rohot ormiki. Nalabas do hakolongoni jalan ang sorta, dang namani buru hakolongoni, dang tenga, jaladang di pahurnang-hurnang dirina. Lupa akawani, asal kurikas rohaku mamanisa rusani. Maradat situtu do hakolongoni, dang naahut, damono pangarimason. Dan di pajujur-jujur na jahat. Dan las kohana ida riwot, alai kotonggo di malason hasti wangi. On pialiak karungan, saylas marungamuna. Sayolo mahamu patubut jala apuan, sadar mapikiran muna. Raduti hamu madamei, asa didongani di bata parpulong roha, jala pardami hamu. Martani yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na dibantu alijang. Hodo na mengatur kon pardongan saribioni. Di ida hodo anak dohot buru ni ruas ni huriang. Nama sakap na marbagas. Jalan rodo na sida mangido pasu-pasu. Atong say tatap manasida di bagasan asin roham. Pasu-pasu jala ramuti manasida. Marhite-hite pakahulongin Rajai manasida marhite-hite to di porbadia asa mamuka jala marujung di bagasan dame padongan saripion na sidai
tangihon batang yang namion, alaniasi dohot olong di roham. Dohot pasauran ito di Porbalia. Ima nama ngaramoti hamuna saluna. Amin. Oras magdita. Mulia di Tuhan keluarga besar si Mamora, dohot keluarga besar si Torus Pane, terkhusus dinanai Marbagas, Firdaus, rezeki si Mamora dohot bersama Indah rezeki Torus Pane. Katani dewata paborhato kamu tu rumah tangga munai jala laus ima manirai ulota di bagasan sadarion hujahaman atas surat di Filipi 2 ayat 2 didok somonon gohihamuma halalas mirohakom sadama parrohaho kamu sadama haholongan muna saroha sapikiran hamu parsaripeon parrumah tanggaon parbagason manangan HP di hari waktusi imang golu namang goparhon hakikat dohot kualitas ni hasadao alkakas do didok katani di batalo mulai mahuka di pasada si Adam dohot si Hawa naso jadi sirang so sinirang ni Hamadea alani hasadaon nasal leleng mahul hasadaon na total dakolan roha, dakolan pikiran, dakolan pamatang. Alai hasadaun na menyeluruh siang hadirion roha dohot hadirion papahe. Hidop di bulanay di kotali konon di bawaido amana inana bagasna ikot tali konon ni parompuanido amana inana bagasna dungi di patok manasida gadesna dari pe na iba. Jadi patokan ditadikon bawai ditadikon parompuani namadok mereka akan mengawali hidup yang baru yang total menyatu. Imam Parsateo. Alanido, dina pinajupangkon ni debata kamu dirahut rohana marsi Pauloan di pasada mahamunuai marhite ruhut parsaripeonon di patulus siko usemarhite aka ulau adat sosial mamuk kamar sugur Parkuan mahamuripe na iba. Na di bagasanta kamu ikon mangolus yang manobot tu manobot arisinen tu arisinen siang tahun tu tahun nawangiut
salilin mangonu hamu paima roba juon gini mata mandira matite hamatean harus hidup menyatu saroha sapikiran sada parrohaon sada tujuan iman kesatuan yang berkualitas tinggi jala ala hidup katani Tuhan nasu jadi sirang sosimirang di hawati ala hidup hasadaon namaon ulang nonton moloso rap berkomitmen mangulahon alai hasadaon namura diulang ketika ada hati pikiran yang menyatu untuk sama-sama berkomitmen melanjutkan ada prinsip di bawah di perempuan ini sada perhatian nasida sada si parumahonon nasida sada tujuan nasida sada sita ni pasardion nasida tidak mau yasing pikiran sita dohot rancangan ni si Firdaus dohot si Indah Maria
Atong tanggung kamu maha kami batang. Tari turut di pardomas region di ala Kristen. Bumito pada bapa jornai hidup iba nama dan dengan sasada bawai kunjung umahen madi ibana sada buru pangurupi di ibana bahen akupna. Akup ini hidup Tuhan Yesus galup na paulak konanyolina. Ia sualani na marmainan na palaku posado. Pangalaku donas na buat na sirami. Atau na pinadomu ni debata dan jadi sirangan di jolma. Sono di debata tu bawai hamu akabawa. Haholongi hamu mapardi hutang dari. Sono Kristus nama kahulongi buliai. Jalan nama alehon diri na bumokopsa. Unang muru kamu dopan nasida. Ikon marroha hamu madongani nasida. Sangat baik kamu nasida sono donga panean di hamuluan nasura-sura. Dumi sono di dok kata ni bapak kuat kabur-buru. Diolo ya kaparupuan mabawa nabi. Songon pangului na di Tuhan ini. Ay bawai do ulu di pardi hutana. Songon Kristus ulu di buliai. Ikon botor, porman, toman, martongan halapohon. Dowot tamenahon di rodi. Parangi di buru-burui. Imana arga di julu di batang. Dowot di julu di jolma. Atau semona karena parangi kata di batang mahamuna. Subulukon para siniro kau dohot tabasarun. Dohot haserekon niroha mahamuna. Masih paunionian mahamu dohot masih asia. Saluhut riting niroha mur rimas panonggahion panipsahion do meisia kamu. Alegi jami saluhut nai masih hamu mahamu. Ai ino ramu dinas dengan dunida menasian debana. Ima mangarajai di bagasar rohamuna. Jala saluhut nabi nahemuna marhide-hide hata manang papahena totong may marhide-hide guar di Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulau muna atau mga ibighamu behata ni bapak taring turut di pardomas sarjoni naman kung maamu jumulo diho ale Firdaus rejeki pepe simamora Olo doho maka joko di julu ni dibata nobo salukus doho di julu nya kadungan na pungison nadi pangido rohando si bersama indah si turus pane nadi ritmon kami dongan musaripe Olo doho maka holong ibala siya nasaroham doho mangulang siya nasagogom huhut maparangi parangi na baliarang doho ibana na ulo doho mga juwaju hagaleona tungsura kumurang parangena jalan sutu pabaula mombu manang tadi konom ibana pai marisirah kamadia kam sugut molo nam sadaro ham mamuloi salbut nai dogma palus mau yate naman kumau doho diho ale inang bersama indah si turus pane nani ririt ni si Firdaus rejeki pepe si mamora bahin dongan nasarite nawro doho makajok di jolo di debatan foto salugut doho di jolo di dongan napu burison na di pagi doro hamdo si Firdaus rejeki pepe si mamora gabe si nodukmu olo doho makawalong iban siya nasaroham dohot marpangalawon na tunay maradoko di bana. Dohot marparangi parangi na badia. Pabuah hala Kristeko. Jalan na suatu pamahinoloko. Manang tadi konom di bana. Pai mabisira kematian kami sugut. Molo nok sadaro hamang lui saluhut nai. Dogma alusmu. Naposo ni debata doau nama poan hatana tuhamuna. Marhite-hite goarni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohotodi porbadia doang humato. Nau pinadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Amin.
di Bapa. Disondakkan Tuhan di Bapa domo hina Tuhan jala asima rohana midamu. Didopakkan Tuhan di Bapa domo hina Tuhan. Jalani pasaur hondo damena tutod dimuna. Amin. Soon pengakuan di Huria natakas nau dari sadari penai baru kamu mamuka sadarion di tonga-tonga di Hurion nang di humahiyang luatong jala kamu mau jala pakai kamu maturi kona tujuan ya. Hudun ma pengantin maniakon belangko gawin dungi jong-jong mahamu muse pasahakan cendra matamuna maniti bunga nabi nuambu ketongan di Huriau na jinalo di Parhalado Huriau hudun ma. Bicara Parhalado Huriau ma cendra mata nabi nuambu pengantin. Mau lihat deh, hudun ma pengantin, las hudun ma suni Parhalado. Tapi gima kor pujian sian ina saroha HKBP janji. Ulama nadenggan siganu pari dari kon masudena dosai molo si huton Jesus ikut totong burju pasi gabus dok mana tutu sude
parindo akka nama mati. Marhite-hite habis taran, pinajongjong sada bagas. Jala dipakot doi marhite-hite para dinotoan, gog akka pasupang sudohot las miroha. Habis tarannya kaparupuan pajongjong bagasna, alayangko naoto las tangan nasardiri, mangalohaisa. Ale Jahoba amanami para si rohana sumurong. Mian mahototong di rohana sida. Di rumah tangga nasida. Asa god dami dogot tolong di roha. Para saripion nasida. Amen tatanyakon ma piliatan. Ale di bata amanami na di banwa gijang. Horo-haroruan isalukut siloleo na ringgan. Dohot na sa bahasa na mau diutus. Pasahat kami masih nami lehong itu kami pilihan nami tuho. Saya lori kami uap na hucus di jolong. Pasupang sungai jalara moti. Asa upah khasiat kami pilihan ropati pulau karajomu. Di tonga-tongan duriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite totim. Asalam tadahani gudang misilo lehong itu kami. Asalam kikir kami madok muliat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rahmat kita di taniang hato pasang. Saya kinalbatin awamu, saya roha rajomu, saya sao kalau meniruham di badan mohosor dari berdolikan. Leon atahani saya leon menunggu setiap hari. Saya sama dosanami sama padisanami. Di dosa ilohan akan dosa kami. Una kami dobi untuk pangujuna. Kalua mahami siap pamago. Ayho na punara jauh. Roh taruhur, roh yang sama apostolin diterima. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holomi rohani debata ama. Doho parsauran itu di perbadiama. Nama masu hamu. Amin. Kami mangidoho-doho makuhamuna Ramahita ano Ditongani tubuh nyaman nami
Tunasonan pikiraku nunga saut sakatai nunga saut bogastai saut doha pedia Tunasonan pikiraku nunga saut sakatai nunga saut bogastai